Mo Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho Topan thupha hong pia ta hen. Nuam ngiat ei guai, na sel lua. Hun pen sauvuaipi tak zong zang lo dih hing. Khatvei ni ka thuzak khat khua ah ka pawlpi siapa uh hun a zat pen nai 2 bang zang ci e. Tua pen khatvei bang nekkhop a piak ni din mi ciak a nekkhop piak dih om lo ci a. Nai 9 ka kipat uh 12 a man nai lo ci ven. Tua peuhmah pen tua hong gen tak ka sungpan hong gen tak ka nuih la za buang si. Lawmlawm a bang a cici. Aman zatui zaw kisutte course a cin mateng kihawl lo a ci ziau cin. Nai 9 kikhop ci leng 11 le 2, nai 3, nai 4 sung bang ka kikhop uh. Lawmpa man nai vet lo hi maw kai cia. Mai nipi ni teh i siapa Sia Mung in hun zang dia ci le a zin kei kikhawm lo dia ci cia. Mam ci le hun sau vei thei lua ci ci. Ina a zi la Topa thupha tawh ci ni ei. A it mahmah tenpih hi na. Thungen la pai ngei lo. Sahdah khai ni tuibuk la khawl vet lo. Zong kikhawm nuam ven lo ci e. E pawlpi ten bel a zi gen se het kei na. Siapa mahmah hun zat sau vei lua hi cin tua bel gen uh ina. Kei zong tua pen kei a dia pilnapi khat hi cia tua teng gen hi ngei. Lai Siangtho mun khat sim ni. Peter masa lian 1 a neu 3 pan 4. Peter zuh masa lian 1 a neu 3 pan 4. A nungta lametna thu a om nading ahi zongin, a sia thei lo, a kihuai nitna om lo a, a vul thei lo luah nading eite in i ngah nadingin ahi zongin, Jesu Khrist in sihna panin a thawhkik ciangin hehpihna lianpi tawh kituakin eite hong piang kiksak i Topa Jesu Khrist, Pa Pasian thupha, Pa Pasian in thupha ngah ta hen. I simkhiat Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni a kikup dia kong teel Pasian hehpihna, hehpihna cih tunin kikum dih hiang. Ina masa ina kong gen nopinah guai, i ngaihsutna na ngaihsun kha ngei uh hiam? Amazon. USA gama tua i van leileina van hong puakpuak Amazon pen e. 1994 kum July kha ni 4 ni, ni 5 ninah a founder pa pen Jeff Bezos a kici pa inah, aman ama inn sungah Amazon dana van senna khat bawl ci ve. 94 ci leng sau vei nai het lo ei maw? Kum 20 val hong bek hi pan ei ve. Tua hi cianga tua a bawl pen a kal khat khit takteh a vengte tawh hih ci. Tua pen ngaihsutna lemsa ih cianga a mai kum 95 kum July kha ni 5 ni mah inah leitung bup a kipsakna cawng i a khiatna online pan nei hi ci. Hih Amazon ka muh takteh a kipatkhiatna pen koi la kipan hiam cih leh founder pa pen Washington State, Bellevue, Washington State pana kipan Amazon, leitung bup Amazon ahihna a kipatkhiatna tua lai hi. Ina ka gennopna bang hiam cih leh hih Amazon gei-ah, Amazon te gei-ah van a vaikhak ngei i om limlimna guai na khut uh lam cin na vaikhak limlimna maw? Sia Thawng No bang vaikhak vet lo dan ei maw? Thupi ka sakna hong gen ning hi Amazon maw? Teng 10 man, teng 100 man na order ua le zong puak. Hamu man nangawn, pek khat man nangawn na puak ua le, na order ua le zong puak hi ei. Nuan tansa kha tawh kikaih kei, pek khat man taktak cih bang om lo, pek khat le hamu man nangawn, naupangte muksanza, mitkhumul zemna nangawn order leu cin hong puak hi ei. Company hih zahta lian inah no a neute na order uh neu lua hi cih om vet lo hi ei. A vekpi-a inn hong tun hi ei guai. Na phawk kha ngei uh hia ken hih Amazon i thupit dan. Hih Amazon na sia tak ei ka cih leh Amazon te a semte khat in a neu pen nangawn a man thupisak hi ci. Halleluiah. Pasian zia tawh kituaksa lua ing. Nang a ngiam penpen, kei a ngiam penpente nangawn Topa in hong itna hang. Tua ahih manin bang hangin hih zah in awng mian hiam cih leh na khempeuh thupisak khat bek a man nei lo a, a neu pen pek khat man nangawn, siang gen leng pek khat lai dal khat tawh na lei, online na lei nangawn na inn pen ni thum ni li hal a hong tung lian, na mailbox a hong tung lian hi mawk ahih cianga nang a puakta kei a tansa kha tawh kikaih kicih om ngei lo. A neu pen nangawn tua bangin ah hong puak pen Amazon te hi. Hih zah dongin thupi in tu laitak leitung bup a nak minthan mahmah Amazon te kan a minthang leitung om lo. Tu laitak bang ka gen khial ahih kei leh Washington State pen amah a kipatkhiatna hi in, tu laitak Tennessee bang nasia mahmah, Amazon kilam thuahthuah in ah nasia mahmah hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh pek khat mante tawm mansa lua hong puak nuam lo Amazon hi loin, pek khat man nangawn thupi a sim Amazon ahih manin Pasian in thupi sakin company lianpi Topan piangsak thei hi. Tuni-in i pawlpi sungah na a neu pen nangawn thupi sa a Topa itna sungah i kalsuan khop ding tua Topan thupha hong pia ta hen. Dena i pawlpi lai-at pan a gen pen thupi sa mahmah ing. Thu um mite i kammal zat tua dan ding a pulpit tungah i zat ding thupi hi. Sia Khai Suan in ah ei AG te pen a hi lingleng teng a dam lai-a, a pil pha lo teng kuaman zong thu hong dot loh teng, min zong mipil a hong tuat loh teng, AG hi in, a hiang Topa nong ompih mahmah in kha khat lo na piang hi ve aw a cih pen mangngilh thei vet lo hi. A dam lai-a thugen maw? Pen pulpit tungah pen thu hoih nono, mailam nuntakna ding a hoih penpen na bat zawh loh vive gen den ding hi teh. Hih pen gospel lungdamna thu hi. Halleluiah. Ken thupi sa hing. Ka kha tha bek tawh i cih tawh a kalsuante hi hang eite pen. Muhna tawh kalsuan leng koimah tung zo ding khat zong om lo hi hang. Pasian thugen i cih pulpit tungah a taktakin kuate tawh kikholh nuam hiam cih leh tu lai thupiang a gengente sangin hong tung ding a om nai lo thu lawpna tawh a gen thei dente tawh kikholh leh i lungsim na vak den hi. Amen. Halleluiah. Nakpi takin tua i cianga khangual kuate tawh kikhawl nuam i cih takteh kei bang ka khuapihpa Cin Khan Tuang amah EBC te hin Sia Khai tawh kikhawl leng amah pen lungkiatna ding mahmah gen ngei vet lo ci e. Lungkiatna ding tawh gen ngei vet lo ei ci a, tua teng kikholh nuam sa ing ci e. I lungkham laitakin mi hong thapia thei i cihte pen mipilte hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian kammal pen i cih pen tu laitaka i thuak thu hi lo a, hong tung lai ding thupha pen mega church ding hi cih pen tam veipi tak pulpit tung pan pulak ziahziah ding hi hang. Thupi sa ngiat ciang kei bang maw, ka san theih biakpiakna hi tuate pawl. Ka neu a kipan zong ka kalsuanpih hi pah hi. Bang hiam cih leh hih lai santaka nang a tung dingin Pasian kammal pulak ding a tung dingin mawtaw hawl a tai in a lei dingin tunin cikmah hunin kilamen ngei lo ding hi teh. Hih ciang dong tun pan mailam a tua sang a zah 1000 in ngim lai lecin Topan puak lo ding hi. Ka kha tha bek tawh ama tun dongte hi hang. Tua ahih manin i pawlpi sungah Topa hoihna sin kum i cihcih din pen a sin dinte hi hang. Halleluiah. Lungdam hei, thu masa ci ni inah. Inah kong gen nop bulpi taktak pen Pasian hehpihna i kikup ding inah Piancil lian 27 sungah Esau le Jacob tangthu tuni inah tua tawh kikum ding hi hang. I zak ngeingei loh thu hi loin i zak vive thu in a hiang. Hih na zak ngeingei thu hangin Topan nang a dingin a new message, Pasian kammal thu hong hi ding a, online pan a ngaite hi ta leh a om, hong kikhawm khempeuh a dingin Topa nang a dingin thathak lakna thupha hong hisak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Esau le Jacob i tangthu pen i zak den hi in Lai Siangtho sung i lot ngah kei hi. Pasian kammal pen nakpi takin ah ka pulak tak ding takteh zong lawpin zong haksa ka sak pawlkhat om hi. Online ah Pasian thu gen khempeuh kingaingai khin tek a, a pawlpi uh ah zong a siate takin Pasian thu gen in, Pasian mizat minthangten crusade bawlbawl uh a, maw, Pasian mizat minthang khempeuh crusade bawl kawikawi uh a, i ngaih loh khat zong, i zak loh khat zong om lo hi. A hiang tua lakah mi gen mah a gen kik ding teh mi sangah nel zawk kul hi. Mi sangah thunget zawk kul hi. I tucih kei ngeingei le mi gensa mah i gengen le mi na lusu thei uh hi. Tua ahih manin thu ka gen ding teh la lawpin zong haksa sa ing. Pasian kammal ahih man min online khempeuh lakpi takin gen, a dangnal mi tampi takin gen, thugen siam tampi takin gen, a zak khit uh teh ei gen a ngai ding hi mawk lo ih cianga thungetna nakpi takin kisam hi. Tua hi in ah hih Topa kammal pulak nadingin ah Jacob le Esau tangthu tunin kikumto ding hi hang. Jacob pen, Esau pen, Esau pen gamvak mi khat hi in ah, a tha hoih in, a mul zong sau in, a mel zong hoih a, ka mitkhan ka muh takteh cowboy style in ah lukhu khat khu in ah kum 20 gual khawng hi ding, thal tawh, thal a elzang a pua in ah, thal tang a elzang a pua in gamkuan den in ah, a pa tua sa a mat tawh a pa meh bawlsak in, a pa pen a na pia hi. A pa kua hi pak ei ta? Isaac hi. Isaac i cih pen kua, Abraham in ah le Sarah i a ta hi. A pa kum tam lua ta ahih man, Isaac kum tam lua ta ahih man a mit tawh cip in ah Isaac in ah Esau it hi, Lai Siangtho in ci hi. Jacob, a nu pen Rebekah ahih man, Rebekah in ah Jacob it in ah, a nih un tua bang a om hi in ah, ni khat ni takteh, teek lua ta ahih man, Isaac teek lua ta ahih manin a mit tawh in khua mu thei nawn lo in ah, ka tapa aw, Esau aw, va zin, va vak khia inla, gam sungah sazuk sakhi salim pen va man inla, hong ciah inla, an hong bawl inla, an hong bawl khit takteh hong nesak in, tua khit takteh nang thupha kong pia ding hi ci hi. Esau lungdam lua ahih manin a thal tangteng a elzang a pua in ah gamkuan dingin ah sakol tawh taikhia hi. Tua kawmkal in ah a nu Rebekah in na na za hi. A sunga piang veve hi, Esau le Jacob pen. A iang a nu Rebekah ahih manin a zak takteh, aw, Esau a lupna pan phong, Jacob a tapa a lupna pan phong in ah, hong paisin aw, thu khat hong gen ning. Na pa'n na u thupha pia ding hi ta. Mehlim pen hong gawh in ci, hong bawl in ci ahih manin gam sungah na u tu-in ah sabeng dingin pai in ah, na pa in ah na u thupha pia ding hi ta hi. Tua ahih manin nang zong va pai inla, inn nuai va tuaksuk inla, tutal thau pen maw, keltal thau pen maw khat va go inla, ken tua hong bawl ning in ah, nang na pa mai-ah thupha va ngen inla, na pa meh va pia in, ci-in a nu Rebekah in a tapa Jacob va gen hi. Jacob pen inn ah om hi in ah a nu tawh a kikhawlkhawl in, Esau pen a pa tawh kikhawl hi. It khat tapa nih nei man it khat tuak nu le pa nei hi. Amau hun lai ci ni. Tua kawmkal ah Jacob in a bang gen hiam cih leh, pa aw, nu aw, tua bang maimai, ka u i a pau pen ka pa'n ciamteh hi. Ka u gim pen ka pa'n thei hi. Ahi lo kha cin va pai-in thupha hong pia in cin meh ka bawl hang ka pa'n ah thupha hong piak gen lo, hong hamsiat ding hi, ci hi. Hong hamsiat leh ken thuak ding hi, ka khang tawntungin ken hamsiatna thuak ding hi, ci hi. Rebekah in bang ci a nu in ah, Jacob, tua dan hi lo hi. Ka cih bang va pai inla inn nuai-ah tutal thau pen va go inla, limtakin na nu'n meh hong bawl ning in ah, na pa kiang thupha va ngen inla, na pa'n a zenzen thupha hong pia loin hong hamsiat ngeingei leh na nu tungah hong tung ta hen, ci-in a nu hong kiciam hi. Pasian in ah Eden huan panin ah nang le kei mawh hi ci-a hong sat, i kizopna hong sat tansak khit takteh Pasian in ah i mawhna hong maisak lo hi. Hong maisak dih leh Jesu sih kul lo hi. I mawhna hong maisak thei mahmah loin a gensa mahmah hong zui ahih manin a tapa hong gol un, a tapa tawh i mawhna hangin aman hong tan a hong pai, hong paisak hi. Pasian i mawhna hong mawk maisak lo hi. A tapa tawh hong tan hi. A tapa hong thatlum hi. Tua mah bangin Jesu in nang le kei tangin na mawh nei hang Pasian mai-ah a va kiko takteh nang le kei mawhna hangin Rebekah in Jacob thusia khempeuh hong tun leh kei tung tung hen cih mah bangin na mawhna tang khempeuh pen Jesu in ah singlamteh tungah a puak den i cihna pen tua pen hehpihna hong kilatkhiatna hi. Halleluiah. Jacob te unau a piankhiat man a nu Rebekah, a zi, a nu i Rebekah sungah naupang nih a kitawngtawng, a kilailai, a diangdiang nih om ci ve Lai Siangtho in. A va pai a siampite kiang va pai leh thu a va kingetsak leh na sungah mi nih, minam nih om hi. A u zaw in a nau zaw na sem ding hi ci mawk hi. A u zaw in a nau zaw sila suak ding ahih manin ci-in ah tua pen vantung mi in na pulak khin ta hi. Tua leh guai i ngaihsut ding thu khat ah na pian man Topa'n na khempeuh na geel khin ahih mawk leh Jacob pen a thu ah a gilo maimai hi loin tua a upa gam a luahsak ding cih pen a nauhsong ciang, a nidang ciang hi pan a, a piankhiat a nu gil sungah a pai laitakin na tapa a sunga na pai na tapa tegel pen minam khat tuak piang ding a, a upa in ah a naupa na sem dingin sila suak ding hi cih vantung mi in na genkhol khin limlim ta hi. Ama ut thu maw, kei ut keng, tua dan ut keng, kei u pen a u mah hing, kei gam luah hing ci thei ding hi napi-in a iang cih khuan om loin a pian ma-in tua thu na piang khin ta hi. Nang le kei mawh nei i piankhiat man Adam le Eve ah pen Eden huan sung na mawh khin hi, na piankhiat ma-in. Na piankhiat ma-in mi mawh khin hi napi cin, na piankhiat ma nangawnin Jesu in tua na mawhna hangin nong na tan khin hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih upna, hih hehpihna kana a manpha leitung om lo. Tua ahih manin tua Esau pen, ci ni, Jacob inah tua banga sa ngawh khit teh a nu in meh teng bawl inah, meh va lui inah, a upa puan, na Lai Siangtho en leu cin, a puan silh ding om lo ahih ciangah, a upa puan a silh kei leh a upa gimnam lo ding hi mawk ahih ciangah, Jacob inah a upa puan la-in silh hi cih Lai Siangtho sung om lo ahi ve, na en leu cin. A nu'n a upa puan laksakin Jacob silhsak hi. Hihte khong khiatna neitakin Topa in a na koih hi. Pasian Jesu in maw, na mawhnate hong lakkhiatsakin Pa Pasian kiang siangtho nadingah Topa in mun siangtho pen hong na ten pen, Jacob nu inah Jacob upa Esau puan pen Jacob a silhsak mah bangin, thuman puanpi tawh tunin nuntakna puanpi Topa Jesu in nang le kei hong tuam hi, i tua i Topa hi. Khatvei i Topa khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Thuman puanpi tawh kei hong tuam a, phat loh theih loh, dian loh theih loh Kha Siangtho hong leng i cih den keina tua hi. Tua khit takteh Esau tua bang dana a om tak ciang, ei lo, Jacob tua bang dana a om takteh a meh va lui hi. A nu, a u puan a nu na silhsakin a tungah silhsak hi. A silh khit takteh va pai in, na aw lah thupha hong pia in pa aw cih takteh na aw lah Jacob aw hi a. Cin a zawt toh takteh a u puan silh ahih manin a pa in a khut tawh a u puan thei hi. Ahi zong Jacob inah a pa i cih pen Isak hi. Isak a mit tawh cip khua mu vet lo ahih manin, tangtawng peka kipanin, a nu a zi gil sungah a om lai peka kipanin Esau pen thupha a ngah khin limlim mi na hi khin ta. A upa in a naupa na sem ding a cih thu Pasian kammal sung pan pai khin limlim ta ahih manin, Jacob in thupha hi lo, Isak inah Jacob thupha a pia nuam kei zong a piak theih nading lampi Topa in honsak mawk hi. I biak Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. Nang le kei thupha sang tak hi het lo hi hang. Nuam a sa tak zong hi lo hi hang. Ahi zongin Pasian in nang le kei hong it lua mahmah ahih manin a tapa singlamteh tawh hong tansak i cih kei denna pen, a taktak a Pasian i mawhna hong maisak het lo ahi ve. Hei, kuamah sih kul kei, hi mai tua khatvei na khial eite, sorry ahi leh eite, a kikte khial nawn kei un ci leh a kingah lua hi. Ahi hang Pasian in a tua ci nawn loin, aman Sinai mual na na bawl hi. Mualpi nih khat nungnung khat gen ding hi hang. Sinai mual tungah bang, hih thukham pen limlang bangin Topa na koih hi ci-in ah tunung gen hi hang. Limlang i khiatna hong gen nuam ing. Gentehna, a gentehna mah i nupite in amau meh bawlbawl hi ven maw, an huanhuan in ah, a biang uh belvom tawh na om in a kizut khak la mu thei lo ve. A meh bawlbawl uh an huanhuan uh na vom in ah, amah a belvom i cih pen a nin bek hi in ah, a gik hi lo ahih ciangah kithei loin, khua zong uh lei cin zunbuk ah va pai in ah limlang ah va a kivat leh a mai-ah a vom mu. A mai-ah a kivom, a vom a muh takteh, a laisai, hih ka mai vom hi lo maw ci-a tui tong phiat hi ven maw. Tua ciah thukham i cih pen ei a dingin limlang hi a, a limlang in tui tawh, tui hong piak theih loh hang, tua thukham in na mawhna hong sawp theih loh hang, tua thukham in Eden huan ah i mawhna pen Jesu sisan hang a sawp kul hi cih theihna hong neih theihsakna pen tua limlang hi. Tua thukham hang hi. Tua pen hih thukham zong nakpi takin a thupi hi. A telsiam dingin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Hih thukham pen a thupi lo hi loin limlang tawh kibang a na mawhna hong kilasak. Hih thukham i zuihna hangin cikmah in gupna kingah ngei lo cih Topa in i muh theih nadingin, dena nupinu ka gen om ah bang nupi khat a mai a vom a muh theih nadingin limlang kul hi. Tua limlang pen thukham tawh a kibang hi a, tua thukham i muh in ah hatang khat tang hatak mi khat mawhnopna lungsim na neih leh mawh a mawh zo ci mawk hi ven maw. Tua hi ciangah ap suakta ding, mi khat deihgawhna lungsim na neih leh, hazatna lungsim na neih leh, a nang pen bang ci ta, milim bia hi teh ci hi mawk ahih ciangah, hih tawh bel piang lo ahih teh cin, hih pen ei a dinga limlang hong hi in ah, i biang a vom, belmang a vom i muh theih nadingah hong piak Pasian hih thukham hi. Telsiam dingin Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua singlamteh tung, tua tua limlang pen i muh takteh pel lo tui-ah kisawp kul, kisil kul, i sil kei i mawhna siang ngei lo, i mai-a belmang siang ngei lo ahih manin tua thukham in hong sawp siang thei hi lo a, i mawhna mai thei hi lo a, tua limlang in i mawh hong sawp thei lo mah bangin, a hiang tua limlang in koi lang paisak, i kisil theih nading tui, i kisap lam hong phawksak hi. Tua mah bangin tuni in thukham in nang le kei singlamteh tungah hong puak tua thukham hi, cih a gen nuam hi hang. Topa in minthanna le pahtawina ngah ta hen. A kitel mahmah dingin ka tuat hi tua pen. Tua ahih manin Topa Jesu hanga nuntak tawntungna hi. Tua ciangah Jakob hong pai in ah thupha pia hi, a piak khit takteh bangteng piang. Na aw lah Jakob aw hi a, a hiang a meh zong lui khin ahih cianga, na aw lah Jakob aw hi a, na puansilhte lah Esau puan hi a, ci-in ah a pa'n thupha pia hi. Na khang tawntungin mi nuai om kei ta hen. Na sanggamte pen nang tungah sila hi ta hen, ci a pa'n thupha hong pia dihdih mawk hi. Tunin na awte, i awte mawhnei aw hi mah hi hang. Nang le kei Pasian biakna pen mawhnei aw hi den mah hi. Ahi hang a tunga na na silhsuk Topa Jesu sisan in ah Topa nang le kei tua hangin thupha a ngah thei hi hang, cih hi hangin hehpihna hi cih a gen nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah thu um mite pen a siangtho, a siangtho i hih theih nan Jesu pai le tang kiatteh laisak mah bangin Jesu sisan hanga tatkhiatna ngah siangtho in, ei pen siangtho het lo hi hang. Ahi hang Pasian in hong muh takteh a tapa hong tansak khin a min a siangtho hi hang. Tua ahih manin pawlkhat khatte na khat ah, khat leuleu ah, mite a dingin ah kei thupha hong hisak in, ci-in ah thu kingen in ah a kila khong kisa hi. Khat veivei ka ngaihsutsut takteh mite a dingin thupha cih pen nakpi takin a haksa thu khat hi. Luka lian 9 neu 13 sungah na en leu cin, khomun pum nga le ngasa tawn nih pasal vilvel 5000 vak nading om hi maw? Vak nading om takteh noteng lakah hih pasal 5000 ci leng numei tawh 10000, naupang tawh 15000 bang pha ding hi. Ei phiatmiah 12000 kim ci lel ni. Tua pen note lakah neihna nei uh hiam ci-in ah Topa Jesu a cih takteh a zonzon vua le nitak tai man khua zing ta, nitum khin tai man bangmah om lo hi ci. Naupang khat ci-in ah ngasa tawn nih le khomun pum nih, nga le ngasa tawn nih, khomun pum nga le ngasa tawn nih naupang khat ci-in tawi kha ahih manin Peter zun hih bek om hi a cih takteh Topa Jesu gei hong pai hi. Hih bek om hi hong cih takteh bangteng gen hiam cih leh Topa Jesu in tua ciang tawh hong la uh hi. Ciang tawh hong lak takteh Pasian in bang ci ta? Khomun pum nga le ngasa tawn nih, mihing 5000 maw, 12000 maw, Lai Siangtho bel 5000 ci. A vak theih nadingin balzan hi ci hi. Ka gen nopna tua balzan hi. Khomun pum nga le ngasa tawn nih mipi nek theih nadingin kibalzan phot kul hi. Tua a balzan khit takteh hawm hi. Tunin mite a ding thupha i theih nadingin Pasian in nang sukzan ngingei phot kul hi. A telsiam dingin Topa min kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Nang hong suksiat na khan zawh kei le cikman mite a ding zong thupha hi ngei lo dih teh. Hi ngei lo hing. Mite a ding thupha cih khong a ol hi lo hi ei guai. Thunget ziau khong, thupha kipiak ziau khong a ol bek hi a. Khomun pum nga le ngasa tawn nih 5000 a dinga a pian theih nadingin a khomunte ngasate kibalzan hi. Mi nong ko ding hi, na nasep dan lim lo hi, na kalsuan dan man lo, na lasak dan piang kei, na thunget dan man lo, na pawlpi uh tawm maw tam maw ci hong kigensia ziahziah ding hi. Tuate pen hong kibalzanna hi. A telsiam dingin Topa in min kim khat thupha hong pia ta hen. 2020 kum in ah Covid tawh kei i ut ahi lo, Covid tawh kong nat takteh si dingin siavuanten kha nga sung omin ka kibawlna million 1 bang bei hi. No zong deih lo ding, kei zong a deih lo. Nat a ki-ut khat zong om lo hi. Ei tel pen hi lo napi in Topa balzanna gen nuam hing. Kha nga hong cin khit takteh pawlpi mite it lua mahmah, ka zi ka tate le pawlpi mite it luan kong ciah takteh thudang ladang na kivaihawm ziau in ah, i pawlpi pan hon khat in ah hong nusiat takteh it lua mahmah ka hih man oxygen ok kawmin a inn kim tek uh a va pai in thu va ngetsak lai hing kong ciah takin. Ka kingaihsut teh Topa in hong balzan ahihna ken a tel hi. Tua bangin mite lungtang natna ka neih takteh a thuak zo lo hi leng hih ciang dong na maivuah hong om lo ding hi. Ka sihnop hun bang om hi. Na tel lo uh hang ka sihnop hun tam lua hi. Ka khitui a luan hun tampi tak om hi. Pasian balzanna hi maw ci-in ah ka lungtang a tua ngaihsun hi. Mite ading thupha hong hisak aw cih khawng pen ol mahmah napi-in va thuak taktak lecin a baih lo hi uai. I cihcih sa mang i Sia Hau pen tua ci vua cin khat cin gen lian leh Sia Hau bang hong tom vela hong kikhop nawn loh na mel zong kithei lo hi mawk ahi. Ahi hang tuci li hi lo a, tuci loh mana a ci ngam zaw hi, tuci lo ahih mana a gen ngam zaw hi. Tua pen kammal khat bek hi lai ve. Ahi hang Topan mi a zat nopte balzan phacin mi hawm, mi hawm theih nading, nang mi nong zat theih nading hong na nuntakna na lungkham tawp khat na Topan hong balzan phot a kul hi ve aw. Khut beng na ta tawh Topa muak ziahziah dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang takte kong ciah takte ka lungsim kitamzanin Topa kei bang khelhna bang mawhna nei liang ka hi a, na tungah bang hiam ka gamtat khelhna ci-in ah ka khitui tampi Topa luangin ah, ahi hang Pasian thupha hong pia in cina tampi tak a kibum tampi tak tu ciangciang 10 bang dam ta hi. Hih pen Topa hong balzanna hi. Ei pen kibal, Pasian hong balzan man nai lo khat khawngin lem kei teng cih ziau nangawn pen zan thapai i mu nawn lo in ah a kinuak ziau thei ek nam kihi mawk ahi. Topa nang zat taktak nop leh a balzan na thuak niknek khit takte Topa nang zang pan dih hi ve aw. Halleluiah. Na ut kei leh bel Topa nang zang ngei lo dih hi mawk ahi ve. I lungkiat pahpah a leh bel Topa nang zang ngei lo dih. Pasian balzanna maw, mite adingin thupha, tua na khomun pen Topan Jesu khut sung a tun takte Topan thupha pia ziau lo ahi ve. Tun nang i vekpi a piangthakte Jesu khut sung a tung na hi ve. Maw. Ahi hang Topa tua teng tawh mipi a hawm ding a, Topan mipi lakah hong zatkhiat dih takte tua thupha pian hawm hi ci lo, balzan ci hi aw. Ho, ho, hoi. Pasian in nang balzan hi ve aw. Na nuntakna kitawpkhak dongin Topan hong balzan takte mite tungah Topan hong zang thei pan ding na hi ve aw. Tua gen nuam hi hang. A telsiam dingin Topa min kem khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin mite nang, Topan nang balzan a na lungtang suak khitui luan nang om om na Topa deihtak zong lecin sau vei lo na thuak hun om hang Topan na a liangko tungah hong pomin hong tonpih ding hi. Tua hi Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Thugentehna khat hong gen lam lai. Naupang khat sang kah hi ci. Sang kah in ah, sang a va kah tak ciangah tua naupang khat pen a lawmte tawh bawlung a kimawlmawl uh leh a bawlung a lot leh a sanginn sunga limlang man a kisuangte khat a bawlung tawh tua naupang pan deng kha in ah kitamin kiasuk. A kiasuk tak ciangah, sangsiapi pan a sam in ah, na min bang hiam ci-in a min gen. Na nu sam in ci, a nu phone set, a nu hong pai. A nu hong pai in ah, hih na tapa hiam ci, hi mah ci. Na tapa in ah ciang upadi, sang upadi ngeina om mah bangin ah, upadi om mah bangin ah, na tapa pan limlang kiasak ahih manin a thak na zaw kik uh kul ding hi, ci-in sangsiapi pan gen hi ci. Tua takte a nu pen hong khukdin sukin hong kap hi ci. Sia aw, hih ka tapa sangin ah hong kah theih nadingin ka pasal si khin ta hi ci. Kei puansawp thalawh tawh ka khut satphiangin hong ne manga puansawp thalawh tawh a nungta hin na ka sep zawh loh ka khut a kikek gawp satphiangin hong nek gawp ka khut a kikek gawp pen kha nih bang phata na ka sep loh zawh kha nih bang phata hi. Ka tapa sangin ah hong lut theih nadingin a panote, a pite, a pute mai-et kawikawi in amau sum tawm tek hong koih in ah amau sum teng tawh sangin a kha hing ci. Tua ahih manin kong loh kik nading sum om peuhmah lo hi. Ahi zongin upadi a yah in hih sangin pan ka tapa dan na piak sangun ka hih theih tawpin ah hong mapang ning in ah hong loh kik ding hing ci-in ah sangsiapipa, headmaster, principal pa gei a gen hi ci. Tua sang siapi pan numei, a nupinu a muh takte hong tho to in cin en in ah, a et takte hehpih huai sa lua ahih manin a ip sungah sum hong lakhia in ah, sum pia simin, hih sum tawh va pai inla limlang, na tapa pa kitapsak va lei in. Zing ciang pai kik inla, tua limlang hong tawi inla, sang siapi pa tawh kimu nuam ing hong ci in. Ken bang hiam cin thu hong dong ding hing. Ka tapa pa limlang a kitapsak pen a loh ding hing cin hong gen inla, ken okay hong cin hong lutsak ding hing ci-in ah, sang siapi pan a sum tua numei nu pia ci, nupinu pia. Nupinu va pai, va ciah, limlang va lei, a zing takte pai kik in ah, sanginn kong a hon ding takte a limlang tawi kawm in ah, sang siapi pa tawh kimu nuam ing ci-in ah, sang siapi pa tawh kimu. Sang siapi pan bang hiam ci-in, ka tapa pa limlang man a kitapsak pen sanginn ah koih kik, ahi dian khat mah koih kik nuam ka hih manin ci-in ah. Aw, sang siapi pan hong pai o le ci-in ah, koihsakin tua khit takte a min sen thusakin, tua ni tua kha a kipanin ah, ka tapa pan a limlang man a kitapsak pen ka loh kik hi ci-in ah, sen thu in ci-in ah, sen thusak hi. Tua takte a mawhna mai hi. Ka cihnopna bang hiam, ka gennopna cihteh, Pasian in nang le kei pen mihoih mahmah a hong mu lo, bang hiam cihleh a thumang dinga hong koih, Eden huan a hong koih hi. Eden huan a cing dingin Adam le Eva koih hi. Bang hang cin kul, ka inn uah an kam lei ka bawl tak uh teh um kai ve ua, kham lam khawngah. Tua an kam a ne dingin ah, Maga thawng kawngah Kamliante ngen paihna a ngasa teng pai dinga hong ne dinga ken lamen lo hi. Tua kan kam a ne dingin. Maw. Tua ka huan a kan kam huan pen USA pan a hong leng din vanleng tawh hong gu dinga ken lamen lo hi. A kim a pam a ten hong sukkhelh loh nadinga tua a dal nuam bek hi. Mun dang a ten ngasa khawng hong ne ngei lo di, tua an kam a ne ding pai ngei lo di hi. Tua mah bangin nang le kei mawhna nei a i omna panin Pasian in nang mawh nei hi ci-a amah hong mawhsak a, amah mah in a tapa a ip sungah sum la-in limlang nei nading a piak mah bangin, halleluiah, a tapa mah amah mah in a cih mah khel nawn tuan loin, mawh nei hi teh, tuni in no revival pawlpite online pan en khempeuh zong mi mawh nei hell khuk sung a tung ngiat ding, nang a ding hell khuk sung ready a om khin pen Pasian in dena sang siapi pan a ip sungah sum lakhia in tua nupinu a piak mah bangin, a ip sung mah panin a tapa hong dokkha kikin Pasian tapa Jesu pen singlamteh tungah nang le kei tankhia ding pai, tua pen eite adingin hehpihna lian pen hi. Khutbetnate tawh Topa muak ziahziah dih ni. Halleluiah. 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 Tua ahih manin nang le kei pen a piangthak khin sitsette hi hang. Gup ngah khin sitsette hi hang. Hehpihna hanga gupna ngah Pasian hong letsong hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Tuni in nang le kei kitangsap khat beek om nawn lo a, Pasian i phat ding, ama sungah nuntakna sungah i nuntak theih ding tua Topa in a deih Pasian hi. I biak Topa in a minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin hih hehpihna sanga lianzaw leitung om nawn lo hi. Lawmten, hehpihna sanga man tawmzaw om lai dia cih dan a, hehpihna sanga a tawmzaw cih bang om thei nawn lo hi. Hehpihna i cih pen maw, en bel mi hehpih le hehpih huai san i it man zong hehpih khol loin, hehpih huai si e cih khawng len lamgei khawng a homeless te khawng hehpih huai ci a sum kipia thei ahi ve. Tua pen na it man hi lo ahi ve. A iang Pasian in ama lim le mel suna hong bawl in ah, dena Eden huan sung hong koih in thumang lo a, ana amau mah in a cingte mahmah in a kinek gawp tak uh teh, singgah nek lohpi ding hong nek khak takteh Pasian in hong it lua mahmah in heh lua mahmah ahih cianga amah mah in hong hawlkhia hi. Amah mah in hong hawlkhiat pen hong topkik nadingin a tapa amah in hong sawl in lei-ah hong sisak hi. Hong kigolumsak in ah, tua hehpihna pen hih tuni in ah eite pen lama dianga Topa i phat theihna pen. Halleluiah. Halleluiah. Hih hehpihna sanga a thukzaw le a zaizaw om lo hi. Tua ahih manin aman pen hong mudah hi loin, hong it mahmah in itna le hehpihna tawh aman eite i ngawng hong kawi in, i khut taklamah hong len in, i thungetnate hong dawngin, i nasepnate Topa in hong gualzawhpih tua i Topa hi. I biak Topa in ah minthanna le pahtawina ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin hehpihna hangah a thukzaw om nawn lo a, nang le kei ithuai i hih man Bel hi mah inteh. A iang Pasian in hong it lua mahmah, ken note, note in kei nong teel kei uh hi. Ken note kong teel hi ci hi. Pasian i teel mana Pasian in ah eite hong tan hi zenzen lo. Aman i piankhiat ma kipan aman hong teel khin ahih manin, bangbangin i gamta zongin aman lampi i pial ding aman na deih lo tua Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in eite hehpihna, itna, itna kana thu a thuk zaw khat zong om lo hi. Itna kana masuat nading, ama hong hehpihna kana thuthuk khat zong leitung om nawn lo hi. Tua ahih manin Pasian nasepna i cih pen hih hehpihna khat veivei lawmte na cih thei om mah banga, a piangthak lopi piangthak a kineihte pen lauhuai hi a cih dana, gup ngah taktak hih hehpihna na suahtak lam taktak na theih takteh, nang le nang kuamah zong sawl kul lo, Pasian na itna na nisimin Topa sungah thuklutna, Pasian sungah nuntakna, nuam na sakna pen a nisimin a hong dim den ding hi. Kei bang ka ngaihsut zel, pawlkhatte na hih refugee tawh a pai lo sia, i siapi pawlkhatte bangin refugee khawng gen leng zadah thei uh e. Zakdah dih hi peuhmah lo. June kha 19 ni, Abraham Lincoln in ah mivom tu laitaka i mivom a lamlamte le mattai khawnga bil sungah bang a hiam khat koi a keset dan khui honga a lamlamte pawl pen suahtakna piak pen June kha 19 ni hi na. Bang hangin amau holiday a zang hiam cih leh, kong suahtakna piak ni uh na mangngilh khak ding uh ci-a kumpin amau i suahtak ni, suahtakna a piak ni birthday a bawlsak den uh ahi ve. Tua mah ban Pasian in tuni-in nang le kei mawhna pana i suahtakna, Eden huan pana hawlkhiatte hi hang. A iang Pasian Tapa aman hong tan ngiat, aman i mawhna zong maisak pak lo ahi ve. A iang hong tat khit takteh i mawhna mai hi bekin, aman mawhna hong maisak zo lo manin a Tapa hong sawl hi zaw hi. Tua ahih manin hih hanga suahtakna pen tuni-in nang le kei tungah thupha a thupitna hi hi. Tuni-in Pasian maitang i muh theihna, Pasian i zon theihna, Pasian sungah i lungdam theihna, hih hehpihna hang hi. Nang le kei thupha i sanna hih hang hi. Mi a hoih a na muh theihna hih hang hi. Mi tungah na lungdam theihna, mi lungdam loh laitaka na lungdam theihna hih hehpihna hang hi. Ka Facebook sungah bang at ka hiam cih leh, mi khat mi hoih ahih theih nadingin a thuakna pan kiteh thei hi ci-in at hing. Sihna bel hi sam lo. Mi thuakthuak, mi thuakthuak, mi thuak khat, hih pa hoih taktak ve aw, ahih kei leh hih Nu Kim maw, ahih kei leh Pa Kim maw, hoih taktak ei, mi hoih taktak hi na cih theih nadingin na tehna khat a om lo a phamawh hi. Aw, tua hang hi ei, muang ing ei na cih theih lian nadingin ama tung pan bang hiam khat a kisam hi. Tua mah bangin Pasian in nang zong muan theih, hong zat theih nading Topa sungah balzanna na tuah laitak zong, tu laitakin i tuah laitak hi i pawlpi in ah. Balzanna i tuah khit takteh bang pai, mite adingin thupha. Denin ah i Pa Kim in hong ci ta ve. Mega church hih dingin ah Pasian nasepna lamdang tampi tak mu ding hi hang. Hih zihziah ding a cih pen kei bang ka vision a na om khol, a na om lua, a na om lua tua pen. A amen lua na, a nak lungdam lua hing. A iang tun bel leh zong muang kei kha mah nute maw, piang. A iang tuma 92, 93 kuma Pasian min tawh Kawl a biakinn ah ka pulak pen a tung nai lo, a tung nawn, a tung lo khat zong om nai lo hi. Tung toto hi. Zingte pen hong tun pah lo hang, hong tun hun Topa in hong koihsak ding hi. Tua manin nang le kei pen Pasian maitang in a ngimna nei a Topa in a hoih pen a gen, a gel hi ci-in ah a telsiam dingin hih hehpihna Topa a dingin ah hehpihna thupha ei a dingin Topa in mimal kim khat ciat i tan ciat i thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, vekpi in dingto ni in ah music tumte hong kahto un la. Topa min phatna la sa khawm ziahziah ni in ah.